bono abaminto nabo tubwato woba kubokendu amaisugusu embeho esosobe ogoichana kera barayi batano bakuimuka babangira ini buna chimonyo gukora ebikone ayantu anyakorora seitugusi bona butubwato bwobo bunene abutubwate entemi ntuma itinga itogochakera bona beta keito twari gikaro abarayirangirie barasa tukwanira amang'ana aikiagera amang'ana abeire tari mang'ana yokogokia bono egento gekoichani abarayi aba ebisebi bitano nakibono biaumeranete nakibiachageta mang'ana aya yani enarora mang'ana aya naimuka natinya kigima kiagere naichana nga amaguta yegasi ebise bitano bimugete bikaenda alia busongo okeremensia bigateba nga tohereria amaguta yokwehaka yegasi nabo tusinyire sana nakibise byachite bigasaba amaguta nakiko gusine supermarket byachite bibogorete chiturei bikagenda bikabike turei me bikabangira heni bimanyete chinkoro chiabonga amaguta na yegasi lini dia transform mano muy buena mangana kiriba musa lirman muy buena mangana ngi bisa bikagenda edug nejibes bikaimuka bikabangira ini bikagora amaguta yegas byamana goikari nyomba bed sita byabangira ini una chimonyo nandi bado kanda byakwana ngikisinkiri kibulitaro ikisinkiri kyawende koba aroro gitarengo okora ngikyanyorwa akusija muteyo boro ntoma idina kinga kikise kyanyorwa ebisebi byabangira ini byamana gukora egekone negendo tutanya kuigwa gusigi bono lero ndaete koba devil's advocate ekurinde chibesi chibatumire kugura amaguta yegasi mbare kogenda nonye gaki nonye chira alia chichiro nchi alia bare kogenda no gecho atiriti baenda ali chiro babuguli abarai obutali obusuku moko doretera una chinyaruka chiemitete busungu ese kera litu ke tokora chipati busungu chinyaruka chiemitete abarai mumana koimoka mubangira ini una chimonyo ngaikibale ngekera mangana buna Yakobo ibirai ebise ibirai ebi ndagedere era ini eri mwabangete mubange
muri chinyaunyo chaino. Mubangira ini rimwe abangete muri chinyaunyo. Kali chinyaunyo. Bangira ini muna mwabangete. Banga muna mwabangete. Tikakulira. Bangira ini muna mwabangete. Tikakulira. Bwaterera. Bangira ini rimwe abangete. Tobuga. Bangira ini. Ebise. Igo unakinyaruka chimitete igo mutandao kirasi. Mugachitiga mukagenda kubangira ini buna makonde. Ebedizita. Ngama kutayegasi. Bamura amangana ya ukatoya kwanire. Asaba sakibali bamangana nabakwani. Akikamuranje abarandia abateli mwensi tubika namo tukwanira amangana ekyagera namangana amakongu amangana y'obusuku nandika muranje nane ekibiri eki kyabandi kitinyigwe njikire bisa kubinde kyagera ikinegendo kira yani obombochu obuchuni imedije teligo dole obokongu Kenya ngima bono tukubwatira nigo hasta tuku ebisa neba maji ngumbu bono hasta tuku bikirimeto bandu baize kumanyanga abana bakusiba mintu bakorete gendeke iga ntuju tunyare gutara isika obochoni obuno bombochu nobochuchu kagikamuranje nyuma butarakia mura una obwente bache batotebinga ki ingikiabete nakiba omeranete batana bagima bakaja gotebaninga bono tigetogende tugura maguta yegasi nabo tubwato gushana konene sana na mayanda no bosuku bono laki muri abo ntaite nandi tubairurire tigababanga umurobiri uri babangete tubabeke ibiranya igomba igwete murira buna mwabangete iraini tigakubwata sukagucha buna mwabangete igo chukua kama mwanaume ndio obombochu obochoni obochuchu botige Biamara bamitu kurende nduma itinga itu guchakira rinde tokonye gisaku gyaitu ikiagera abana abake baize korora mangana aya na baraka ngane gintu kirinomo iri bagendera gukora kamuranje tikaturie njira abarandia abateri bakwani tukwanira mangana aya mbia mono